Prem review presenting Wanted hairiba movie sina horpada jamna chaurba company amagi makhoigi boss Julius hariba nupi asigi birthday party ma toromi hairiba company asida film asigi main character lawgudriba Wesley Gibson haina khangnaba nupa amasu party is the jaromi mahana company is the tawriba thabak asi account manager oirami adubu Wesley gi girlfriend asidi matam punamakta Wesley gi friend Beri kaubu nupa asiga enjoyment tawduna lerami asigumba mayam asi obana Wesley na mahakki company asida account gi thabak tawbasida puning changlamde sin asi change toroga muk hex kaubu nupa amana building amada leiba nupi amagi manakta laklami adudagi hex na nupi asida nongoi maru amabu piduna hairiba nongoi maru asigi maramda amukta check taw hairami adudagi nupi asina nongoi maru asibu check tawku matam asidadi hairiba nongoi maru asida karimta ide hairaklami tanja asidadi nakal amaromdagi nongoi kablapagi honjen tarami masina maram oibana hexna nupi asida lukthau hairami adubu nanghaudabana maram oibana nupi asidi sikirami asig matungda hexna lip amagi manunga chensan pakthaduna lerami adudagi hexna mahaki haitoi chingtoiba adubu sijinaduna lip adudagi kana chenthorokla matungda nongoi kabloliba thonau adolna chongthaklami adugi sumadakta mahaki nongmoi aduna mahaki mamangda leiba mi sing adubu mathang hala matungda building adugi manunga changkhirami matam masidadi mahakna halaudo nupa ama lerami adudagi hexna nupa asigi maningdagi tholoktuna nomoina kaptuna hatoklami hairiba tanja asidadi sidul leriba nupa amagi pikhaudagi phone gi ring bu khinglaklami adudagi hexna phone aju paikhatuna sahi lising kyagi mamangdagi chatnaduna lakliba mi hatpagi thabak asi nang tugaige haina khanganu hairami adudagi phone torokliba mi aduna mangonda sumna hairaklami haujikti rule sing asi loina kaire hairami adummoina ma hexna di nupa asida akhoigi punsi asidi nongsagi punsini noigumlaba hamenga punsina hatpa ngangodaba nate hairami adudagi nupa aduna hexta aina nangbu hatpagi plan tawbani hairaklami matam masitadi hexna makhada jengtham matam masida mahaki makhongna netlibasi cross ama jektun lerami adubu ikhang khawngduna nongmoi maru amana mahaki lukhomda panduna marai balomda phawdolami tasengbudi nongmoi kablumi asi atei kanam toiramde film asigi ahobudi jawkhiba Wesley hairiba nupa adugi mapa cross no oirami sinase change toroga mu Wesley na mahaki office asida phamninge matam asida makhoigi boss jealous hairiba nupisna mahaki manakta laktuna nangna hojik phawba bill sing adu sadribra nangna tawribasi suti lawbaga chap manare hairami wahe asi hairam laga jealous hairiba makhoigi boss asidi maham asida chakhirami adubu Wesley di tuminna famduna lehaurami ngahak lera matungdamu makhoigi boss jealous hairiba nupisina stapler mu paiduna Wesley gi managi mayada chatlami adugo musu mahangna nangna hojik phawba bill adu sadribra haina nganglami matam masidadi Wesley hairiba nupa asi heart ki lena sunarami masina maram oibna makhoi boss asina hairibasi taningdabadagi mahaki heartbeat asi jamna wangkhalami adudagi mahaki heart ki guli asibu charami adugu sumadakta Wesley na ai lankhre haiduna makhoigi boss asida hairami adubu boss nadi matam punamakta nangi wahaini lankhre haibu waisi hairami asiguma mayam asi oibana Wesley na thabak asi loisalmada jama thengkhirami asigi matungda mahakna mayumda halakpa matam asida mahaki ATM card asi sinaduna balance ke abujawr gana check tawbudadi insufficient fund taraklami haibadi paisa amata yawdra hairaklami hairiba tanja asidadi miyoi amana Wesley na tawriba thabak sing asi jengchenduna lerami nongalaba matungda mu Wesley na pharmacy amada mahaki hidak asi leiba laklami matam asida mahaki mapa cross na Wesley asibu jengjedru lerami adubu Wesley nadi cross hairiba nupa asi mahaki mapa ne habasi khanglamde karigino haibadi mana piklinge matamda mahaki mapana Wesley amadi mamabu thadokuna chakhiba asina maram oirami hairiba tanja asidadi Wesley gi manakta Fox haina khangnaba nupi malaklami Fox na Wesley da nangina padu metro station gi manakta leiba building aduda miyo amana hat khare haleba miyo adu hojik nangi tungda janglakpaduni hairami asigi matungda Wesley gi mapar cross na machanu pa asibudi kanjanabagi Fox hairiba nupi asibu hanabagi nomai kalolami adu Fox nadi Wesley asibu kanba sajanaraga cross na nomai kalami hairiba matam asidadi Wesley na pharmacy asidagi tholoktuna mayum jawnaba kana chelaklami adubu cross na machanu pa asibu jengchanabagi damak truck ama thaudun laklami matam asidadi Wesley su sorok asigi mayada lerami
adubu crossna thorliba gari asi mahak tamna thakjalami masina maram oibna Wesley na aibu mudu kanbiyu haina laurami matam masidadi Fox hariba nupi asina car ama thauduna Wesley budi kanduna chakhirami adubu cross nadi Fox hariba nupi asibu hana bagidama kanna tananu laklami adu moinma Fox nadi Wesley asibu kanba sajanaduna maham asidagi puduna chakhirami adugi sumathakta Fox na gari asi kanna thaubuna maram oibna Wesley asi wanthakirami Wesley na makeup tholok matam asidadi mahang leramli maham asi Fox ki team gi manakta lerami adugi sumathakta Wesley gi manakta Fox ki boss oiriba Sloan hariba nupa asi laklami madudigi Wesley na Sloan da nakhoigi mangan takangi posai sing adugi paisa du akhoigi boss jealous da haidun singange aidi icham chamba company adugi account manager amani aibu maham asidagi thadokpiyu harami adubu Sloan adi mahakki manakta leriba nongmai amabu Wesley de piduna dustbin asing manung leriba haing asigi masa asibu kaptuna halu harami matam asidadi Wesley na Sloan da aidi nongmai kapa ngamde harami adudagi Sloan gi team amana Wesley gi lukhamda nongmai na tamduna nangna karigumba haingi masa asibu nongmai na kaptaba tarvadi nangonda oina kakpani harami masina maram oibana Wesley na haing asida nongmai maru kyamu kapsalami asigi matungda mahakna maham amada chatuna phamduna laikirami adudagi Sloan na Wesley na kaplamba haing adubu mahakki manakta poraktuna nagna haing asigi masa asibu nongmai na kaptuna haing asibu siele harami adubu tanja asidadi Wesley na sauraduna mahakna pairiba nongmai asina Sloan gi thabaka thamduna ai maham asidagi chatlage harami adu matam asida amuk Sloan na Wesley da nangi na padu nangna hidak lefamda thangnaki banu paduna hatkrabani masina maram oibna nangi na pagi lanthum amadi paisa sing adu nangi account da loina aina transfer tawgrabani harami adubu Wesley nadi aigi famda amuk hana jelakanu haiduna nongmai asi puduna mayumda chakhirami nongala matungda Wesley na makeup tholok matam asidadi mahakna tawkiba thabak sing adu mamang ngatani haina khalami adudagi Wesley na mahakna seleba khungao adubu hongtoke haina taw matam asidadi nongmai adubu taraglami masina maram oibna mahakna khama ngamlamni ngarang thokiba sing adu mahakki mamang natte haina adugi sumatakta nongmai asibudi mahakki mamangda leiriba washing machine asing manung hapchanduna mahak office tamna laklami mahakna office jogdingaida lambida leiriba ATM amada paisa kyam jawge haina mahakki ATM card arbu sinaduna check toromi matam masidadi mahakki account aduda $36 lakh jaromi masina maram oibna mahak ingak ngaglami asigi matungda mahakna office ta laktuna office ki computer duda mahakki account adu bumuk check toromi matam asidadi mahakki account jawriba paisa sing asi ubada mahak jamna harau jarami adubu matam asidadi makhoi bo jealous na stapler asi faiduna mahakki manakta nang hogjibok thabak tawdribra haina nganglami adubu matam asidadi Wesley di mahakki account asida paisa mayamna jawpna maram oibna makhoi gi bo jealous asida jamna kana laurami adugu sumatakta mahakna pairiba stapler adubu thugairami asigi matungda mahakna computer adugi keyboard adu paiduna tholaklami matam asidadi mahakki marup berina nangna aikogi boss tawribadu jamna fare hairami adubu Wesley nadi Berry haiba nupa asina mahakki girlfriend ga matam punamakta enjoyment tawbana maram oibna Berry gi mamaida keyboard asina tharami masira maram oibna Berry gi maya amasu teklami asigi matungda Wesley na building astegi tholok matam asida mahakki mamangda poster kya ama thelami poster sing aduda Fox amadi mahakki photo amasu jawrami adugi sumatakta photo sing aduda wanted haini irami hairiba tanja asidadi mahakki mamangda Fox hariba nupi asina car amabu thaudun laklami adudagi Wesley naju Fox ka loinana makhoi boss Sloan gi textile haibadi phi nung sabagi company se laklami Wesley na Sloan hariba nupa asi thangnar matung asida Wesley na sukna harami maham asi leiriba mioi sing asidi thabak suba natte mi hatpa gunda ngatani harami adubu Sloan adi nangna pamlibasi karino nangi wahangi pakumu piu haibra hairami asigi matungda Sloan na Fox hariba nupi asida Wesley asibu training pinabagidam hairami adudagi Fox na Wesley asibu training tawnabagidamak chokui amada punsanduna maham adu leiriba nupa amana aduki matek furami adu Wesley di icham chamjaba nupa ama oibana makhur hanbadi ngamlamde adugi sumatakta maham asida mangonda tongan tonganaba training kya amasu pirami haibadi nongmai kapwa thang janaba tamba adubu Wesley di hairiba sing asi karimta hairamde asigi matungda nongma numidang amamuk Fox na Wesley asibu
maham adu cheliba metro amagi mathakta puduna training pirami adu Wesley di karim da hiramde asiguma mayam asi obna Wesley gi masa si soklami madugi Wesley gi masa asibu Sloan gi building asida ising amada tumhalami adugi sumathakta ising gi mathang asida candle mathi kyamo hapchalami adubu Wesley gi marakta leibu nupa asina candle mathi haliba sing asi nangi nasa sokliba sing adu tuna phanabagi hairami adugi sumathakta nupa asina uchi amo puthokuna uchi asigi mathakta gari amasu sibirami amusu mahangna Wesley da sumna hairami jengu hairiba uchi sing asi peanut hairiba butter du jamna pamani masina maram oibana peanut butter gi manakta uchi sibu thadokuna lake adugi sumathakta mahaki managanda haliba gari asi bomb ni haiduna nupa asina uchi sibu thadokuna laklami masigi matungda nupa asina Wesley gi manakta leiriba ising adugi manungda lukkirami adugi sumathakta Wesley su ising asi luplami matam asidadi uchi asigi masada hakiba gari asi bomb obna pokhailaklami adudagi mu nupa asina Wesley da nangi napanasu asiguma thabak kya asi try toromani hairami mathangi numita mu Fox na Wesley asibu hairiba metro 10 asida mu training pinabagi laklami matam asidadi Wesley asi Fox tagi hena haithoi singthoirami asigi matungda Fox na Wesley asibu nomai kapam asida poraklami adudagi Sloan na Wesley da mangda leiriba target paper sida nangna kaplu nomai maruduna palhalu hairami adubu target paper asigi mamangdadi ok ama lerami masina maram oibana Fox na nomai asibudi kapangamlamde hairiba tanja asidadi Fox hairiba nupi asina ok asigi mamangda leptuna Wesley da sumna hairaklami nangna pairiba nomai aduna aigi tungda leiriba target paper sida kapo hairami adudagi Wesley na mahangna pairiba nomai adubu ungduna kaplaklami masina maram oibana nomai maru asi Fox ki maraibak tamna pailaklami adubu mahangna nomai asi ungkhibana maram oibana Fox ki maraibak tagi nomai maru sibu thaidoktuna target paper sida palami asina maram oibana Sloan na Wesley da nang ngasi haribu numit asidagi nangi training complete oire harami asigi matungda Sloan na Wesley asibu secret oiba room amada poraklami hairiba room asida mahaki textile gi fi sabagi michil amasu leirami adude Sloan na Wesley da sumna hairami jenglu law fi asida langsing achi lonadana laklibasi ngasi dagina chahi lising kya gi mamangdagi maham asi leiramba miyoi loina khangdun laklibani haibadi fi asida lonariba lang asigi matungina aikhoi gi jegnabagi mamingsu aikoina fi asida gi lakthokkadoibani haiduna makhoi gi mamangda leiriba sujimi adu businaduna lang adugi court kya amasu irami asigi matungda Sloan na Robert dance haina khangnaba nupa amagi maming amabu iraklami adugi smatakta Sloan na Wesley da Robert dance haribu nupa asibu nangna hatkadabani harami adubu Wesley na di Sloan da nangne haribasi Robert dance haribu nupa asi hatlo haribara harami adudi Sloan na Wesley da aigi thabakti hariba fi asidagi aikoina hatkadoriba phattaba miyosing adugi maming laktopagi thabakni nangna Robert dance haribu nupa asibu hatpa hatabati nangi nakutta leire haiduna Sloan di maham asidagi chakhirami asigi matungda hairiba numit asigi numidang asida Fox na Wesley asibu Robert dance hairiba nupa asibu hatnabagi damak metro adug mathakta tongnabagi laklami matam asida Fox na camera ama puthoktuna Wesley da sumna hairami Robert den leiriba room adugi manga suba thongnau hek subada nangna pairiba nomai aduna Robert den adubu hatkadabani hairami masigi matungda Fox amadi Wesley na metro asida tongduna laklami adugi sumatakta makhoina tongliba metro asi asum thorokpana maram oibana Robert den leiriba room adubu joroklami matam asidadi Wesley na mahangna pairiba nomai aduna Robert den asibudi hatoklami asigi matungda mu Wesley na Sloan ge manakta laklami matam asidadi Sloan na atopa mi amu hatnabagidamak envelope amagi manungdagi maming jawraba phi machet amu puthoklami adudagi Wesley na Sloan da hantak aina hatkadoribasi aigi pabu hatkibra cross haribu nupadra haina hanglami adubu Sloan adi cross nate atopa miyo amani hairami asigi matungda Fox amadi Wesley na atopa nupa asibu hatnabagidamak car asibu thawdun laklami matam asidadi makhoi car gi nakanda nupa asibu gari asigi manungda leirami adudagi Wesley na mahangna pairibu nomai duna kap matam asidadi nupa asigi gari asidi bulletproof glass orami asina maram oibana Fox na makhoina thawriba gari adubu kanna thawgula matungda mamai leiduna muk khanduna thawroklami matam asida Fox na gari asibu atopa gari amada sujanduna makhoi gi gari asi
नुपा असिगी गाड़ी असिगी मथक्ता उंगदुना लाक्लमी हारिबा तंजा असिददी नुपा असिन तोंगलिबा गाड़ी असिगी सनरूफ असिबु हांगलमी तंजा असि खुदोंग चाबा असि लौदुना वेस्लीना महाकना पाइरिबा नोंमै असिना नुपा असिबुदा हातोक्लमी असिगी मतुंगदा वेस्ली अमदी फॉक्स मखोय अनिसि नोक्तुना गाड़ी असिबु थौदुना लाक्लमी नुमित असिगी नुमिदांग असिदा अमुक फॉक्स अमदी वेस्लीगी मयुमदा लाक्लमी हाइरि मतम असिददी वेस्लीगी युम असिगी मनुंगदा माकी गर्लफ्रेंड अमदी वेस्लीगी मरुप बेरी हाइरिबसिगा एंजॉयमेंट तौदुन लेरमी अदुदगी बेरीना थोंग असे हांगतोक्ला मतम असिदा बेरीना वेस्लीदा नंगना अदु कुइना कराइदा लेरुगे हाइरमी अदुबु वेस्लीनादी थोंग असिबु थिदेक्तुना बेरीगी ममायदा थोमजलमी असिगी मतुंगदा वेस्लीना महाकना वाशिंग मशीन हापचलंबा नोंमै असिबु बैग अमदा हापचंदुना थोलक मतम असिददी महाकी गर्लफ्रेंडना मंगोंदा सुमना हाइरमी नंगदी जामना पांगदबा मीनी नंगदी बेरीगी खुंगुप अमगा चप मानै हाइरमी नुपी असिना हाइरि वाहिसिंग असि फॉक्सना लोइना मपाना तारमी अदुदगी फॉक्सना वेस्लीगी मनाक्ता लाक्तुना नुपी असिगी ममांगदा वेस्ली असिबु किस तौरमी असिगी मतुंगदा मखोय अनि असि मफम असिदगी थोललमी अदुगी समतक्ता फॉक्सना वेस्लीदा अखोयगी गाड़ी अदु कदाइदा लैरुगे आई अमुक्ता जेंगलुखिगे हाइना चखिरमी हारिबा तंजा असिददी वेस्लीना सोफा अमदा फमनु लेरमी मतम असिदा महाकी ममांगदा क्रॉस हाइरिबा महाकी मपा असि लेरमी अदुबु वेस्लीनादी क्रॉस असि महाकी मपानी खंगदबना मरम ओइबना महाकना पाइरिबा नोंमै अदुना ताना कापलमी अदुबु क्रॉसना बिल्डिंग अबगी मथक्ता चेंखतखिरमी हाइरिबा तंजा असिददी वेस्लीगी मनिंगदा मखोयगी लमिनबा नुपा अमबु लाक्लमी अदुबु वेस्लीनादी महाकी मनिंगदा लाक्लिबु नुपा असि क्रॉस हाइरिबा नुपा असिनि हाइना खंदुना नोंमैना कापलमी मसिना मरम ओइबना महाकी मरुप ओइरिबा नुपा असिगी थबाक्ता नोंमैना पालमी तंजा असिददी मो फॉक्स की टीम अनि अमसु लाक्लमी असिगी मतुंगदा फॉक्स की टीम असिना क्रॉस असिबु हानबगिदमक चेंखिरमी अदुबु हारिबा मतम असिददी वेस्लीगी मपा क्रॉसना महाकना पाइरिबा नोंमै अदुना उंगदुना कापलक्लमी असिना मरम ओइबना महाकी नोंमै मरु असिना वेस्लीगी पामबोमना पालमी अदुबु क्रॉसती मफम असिदगी नांथोक्तुना चटखिरमी असिगी मतुंगदा वेस्ली फॉक्स मखोय मयाम असि मखोयगी लेफम इस्लोंगी मनाक्ता लाक्लमी मतम असिददी वेस्लीना महाके पामबोमना पालिबा नोंमै मरुसिबु लक्थोक्लमी अदुगी सुमतक्ता महाकना नोंमै मरुसिबु लाइरिक क्यादा फाक्तोक्तुना जेंगला मतुंगदा इस्लोंदा सुमना हाइरमी हाइरिबा नोंमै मरुसिबु सारिबा नुपा असि चेकलोस्बिया हाइरिबा महमदुदा वेस्की कौबा हनुबा अमा लैबनी महाकना साबनी हाइरमी अदुगी सुमतक्ता वेस्लीना इस्लोंदा क्रॉस हाइरिबा नुपा अदुबु आई इतोमदना हाटके हाइरमी मतम असिददी इस्लोंना वेस्लीदा नंग नतोमदा चटपा यारोय हाइरमी अदुबु वेस्लीना इस्लोंदा अमु असुमना हाइरमी आई इतोमदा चट्रबदी क्रॉस हाइरिबा नुपा अदु थोललो हाइरमी मसिना मरम ओइबना इस्लोंना वेस्ली असिबु क्रॉस असिबु मतोमदा हाटपगी अयाबा पिरमी असिगी मतुंगदा वेस्लीना नोंमै मरुबु सारिबा वास्की हाइरिबा हनुबा अदुगी मनाक्ता चखिरमी मसिगी मतुंगदा मुक इस्लोंना फॉक्स हाइरिबा नुपी असिदा चे अमबु पीदुना असुमना हाइरमी नंगना वेस्लीबुजु हातोक्लुसो हाइदुना फॉक्स असिबुजु वेस्लीगी मनाक्ता थाखिरमी नकल अमरोमदना मु वेस्लीना वास्की हाइरिबा हनुबा असिगी मनाक्ता जौ मतम असिददी हनुबा असिदी का अमदि चेंसंगिरमी असिना मरम ओइबना वेस्लीना वास्की हाइरिबा हनुबदुना चंखिबा रूम अदुदा चंखिरमी मतम असिददी वास्की हाइरिबा हनुबा असिना वेस्लीदा नोंमैना तमदुना का असिदगी थोललमी अदुबु हाइरिबा तंजा असिददी वास्की हाइरिबा हनुबा असिगी लुखमदा फॉक्स हाइरिबा नुबीसिना नोंमैना तमलक्तुना नंगना पाइरिबा नोंमै अदु थादोउ हाइरमी असिना मरम ओइबना हनुबा असिना महाकी नोंमै असिबु फॉक्स ता फिरमी अदुगी सुमतक्ता वेस्लीना महाकी नोंमै अदुना हनुबा असि तमदुना सुमना हाइरमी नोंमै मरुसि नंगना सादुना नंगना सप्लाई तौरुबा मियो अदु कराइदा लैगे अखोइगा मुक्ता उनालु हाइरमी अदुदे हनुबा अदुना वेस्लीदा आई खुदोंग चाबा नुमित अमदा उनहंगे हाइरमी अदुबु वेस्लीनादी जामना थुना उनहलु हाइरमी असिना मरम ओइबना मथंगी नुमिता मेट्रो स्टेशन अमदा वास्की हाइरिबा हनुबा असिना वेस्ली अमदी फॉक्सता क्रॉस हाइरिबा नुपा असिबु उनहनबगिदमक लेरमी अदुबु वेस्ली अमदी फॉक्सती का अमदा लुमदुन लेरमी हाइरिबा तंजा असिददी वास्की हाइरिबा हनुबा असि महम असिदगी चेंखिरमी असिना मरम ओइबना वेस्ली अमदी फॉक्सना हनुबा असिबु फानबगिदमक कन्ना ताननु लाक्लमी मखोइना कन्ना चेनु लाक मतम असिददी मेट्रोगी बोगी अमगी मनुंगदा क्रॉस हाइरिबा नुपा असि वेस्लीना उरमी असिना मरम ओइबना वेस्लीना अमु हलक्तुना बोगी असिगी मनुंगा चंखिरमी अदुगी सुमथक्ता हाइरिबा मेट्रो असि थौबा हौखिरमी मतम असिदा अमु फॉक्सना ममाय लेथोकपददी
metro asi thaukhirami asina maram oibana foxna metro station asiteg chenthoroktuna atopa mi amagi car amu thauduna metro asibu tanakirami adubu waski hariba hanuba sidi car amagi manungda phamnu lerami adugi sumathakta mahangna cross hariba wesley gi mapasida phone tawduna sumna harami metro adugi manungda nangi nachanupa wesley matomdane chakhido harami adubu hairi matam asitadi wesley na cross hariba nupa asibu hana bagidamak mahangna pairiba nomay aduna mahaki haijabi mongda nomay kalulami adubu wesley gi mapa cross na ju machanupa na kalulibा nomay asibu pandana bagidamak nomay maru aduda mahangna mu kapsilami hairiba matam asidadi metro asigi nakanda fox hariba nupi asina mahanga thawriba car asibu metro asida thawjalalami asigumba mayam asi obana metro asi adukimatek soklami adugi sumathakta metro bu senariba guard amana metro asibu khamna bagidamak emergency chain adubu chinglami hairi matam asidadi metro asi ching ani karakta leba thong amagi marakta thawraklami adubu metro gi security aduna chain adu chingkhimna maram oibana metro asi mahom asida emergency break farami adugi sumathakta thong asigi makhada metro asi mathang mathang takhirami asigumba mayam asi obana wesley asi metro asidagi thong asigi makhada tadogi tawrami adubu mahaki mapa crossna mahaki makhul adubu paiduna kanbirami adu moinamak wesley nadi cross asi mahaki mapani khangdabana maram oibana mahakna paiba nomay aduna cross ki thabakta nomaina kaplami adubu cross nadi machanupa asibu metro asigi manungda chingkhatpirami hairiba tanja asidadi makoina leiba metro gi bogi asisu tattuna chingani karaga asida takhirami adubu jaga amada pandunu lerami adudagi wesley na mahakna pairiba nomay aduna cross ki thabakta namduna kaplagi haina tawrami adubu mahaki mapanadi wesley da nangbu islongi timaduna aibu hanabagi apangba siribani harami adubu wesley nadi nangna haiba wasing adu aina amada taning da harami adudagi mu cross na wesley da ayasi atai kanamta natte nangbu hoi pokpa napani harami cross ki wahas tabda wesley si angakpang phawrami hariba tanja asidadi mu cross asi mahamas ta sikhirami adugi sumathakta fox hariba nupi asi wesley gi maningda thorlami adudagi mu wesley na fox hariba nupi asida cross na hairi wahasi achumra harami adudagi fox na wesley da hoi achumbani cross asi nangi napani harami adubu wesley na nakoina kadigidamak aigi pasibu aigi ikhunbangna halalibuna harami adu fox na wesley da nangi napana nangbudi kaidongnungda hatpa ngamloi asina maram oibana nangi napabu halalibani harami adugi sumathakta fox na wesley da haujikti nangbusu aina halagani haraklami wahi asi tabada wesley na mahakna pairiba nomay aduna mapana heptuna leriba metro gi mingsen adura kapsanduna makhoi ani di ching ani gi karakta leriba isingda tasankirami sinasi change toroga mu wesley na makeup tholong matamdadi mahak asi mayumda lerami madudagi mahakna kama changlak matam asida waski hariba hanuba si lerami masina maram abuna wesley na nangna maham asida kaidoba laklebano harami adubu waski nadi wesley da aina maham asi laklebasi nangi napana haramagi matungina laklebani haibadi matam punamakta nangi napana nangbu senabirebani adubu nangnadi khangdabana maram oibana nangi napa asi fattabani haina khallibani harami adugi sumathakta waski hariba hanubasina wesley da jengu aina piriba pi matal asida iribasi islon hariba nupa adugi sibagi mamingni adubu islona nangi napa asi mayam sida fattabani haijinaduna nangi napabu hatnabagi sillibani harami adugi sumathakta hanubasina wesley da flight ki ticket amabu pirami adudagi wesley na hanubasida nanga ticket asi piraklibasi karigino harami aduga mu waski hariba hanubasina aina ticket asi piribasi nangi napana nanga sibo icham chamjaba punsi amagi mongda hinganma pami nangi napabudi mathong marang khangdabida punsi amoina hinglaki asigumba mayam asi obana ticket asi piribani harami asigi matungda hanubasi maham asidagi chakhirami adudagi wesley na mahaki mapagi ticket asibu lisanduna ka asigi mai asibu muthat matam asidadi mahanga thong ama urami adudagi thong asibu hangtoktuna changlak matam asidadi jum asigi basement asida mahaki mapana islon hairiba nupa asigi fattaba factory asibu thugaina bagi plan kya ama businduna lerami adugi sumathakta mahaki mamangda gari kya amasu lerami hairiba gari sing asibu uchi sing masada hapsanduna islon ge factory asibu thugaina bagi boy kya amada su picture one jek tum lerami
ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯦꯁꯂꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯎꯆꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯕꯣꯝ ꯐꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁꯂꯣꯟꯒꯤ ꯐꯦꯛꯇꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯦꯁꯂꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯈꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯎꯆꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯕꯣꯝꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯋꯦꯁꯂꯤꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯦꯁꯂꯤꯅ ꯏꯁꯂꯣꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯔꯤ ꯔꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯣꯛꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯋꯦꯁꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯇꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯦꯁꯂꯤꯅ ꯏꯁꯂꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯦꯁꯂꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯣꯛꯁꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯪ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯦꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯦ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯆꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯋꯦꯁꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯣꯛꯁꯅ ꯋꯦꯁꯂꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯊꯪ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯣꯛꯁꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯋꯦꯁꯂꯤꯗ ꯂꯪꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯦꯁꯂꯤꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯦꯁꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯦꯁꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯋꯦꯁꯂꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯦꯁꯂꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯊꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯁꯂꯣꯟꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯁꯂꯣꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯃ ꯌꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯁꯂꯣꯟꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯁꯂꯣꯟꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯋꯦꯁꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯁ꯭ꯅꯥꯏꯄꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯦꯁꯂꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯤꯀꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏ ꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯤꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯂꯒ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ